buat hotu-hotu, i ema hotu hatene Maromak di'ak tebes. Maromak nia ema, Adão ho Eva, hela iha Maromak nia fatin, Jardín Eden, saida mak ukun mundu ne'e, liuhusi halo tuir Maromak nia liafuan. Ó hatene saida mak akontese tuirmai? Parte rua. Loron ne'ebé triste tebetebes. Satanás tama subsubar ba iha Maromak nia jardín kapás ne'e hanesan samea ida. Satanás odi Maromak. Satanás hakarak sai Maromak. Satanás tenta Maromak nia ema hodi han husi ai-hun espesiál. Nia hatete ba sira atu sira duvida ba Maromak nia di'ak. Nia tenta sira atu kontra Maromak nia liafuan. Nia hatete ba sira, imi sei la mate duni. Agora, Adão ho Eva iha buat rua atu hili. Sira bele halo tuir Maromak nia liafuan, ka sira rona de'it ba Satanás. Se ó mak iha momentu ne'ebá, ó sei hili ida-ne'ebé? Ó hatene saida mak Adão ho Eva hili? Adão ho Eva hili atu duvida ba Maromak nia di'ak. Sira hili atu kontra Maromak nia liafuan. Sira lakohi atu Maromak ukun sira nu'udar liurai. Sira han ai-fuan balu husi ai-hun espesiál. Sira rona liu ba Satanás nia lian, la'ós ba Maromak nia liafuan. Loron ne'ebé triste tebetebes. Imajina took, saida mak Maromak hanoin kona-ba buat sira-ne'e? Maromak hirus tebes. Maromak fó malisan ba samea ne'e. Maromak kastigu Eva, no mós kastigu Adão. Ó hatene tanbasá Maromak tenke kastigu sira? Maromak kastigu sira tanba sira kontra Maromak nia liafuan ne'ebé loloos ukun iha Maromak nia fatin, i Maromak nia povu. Ó hatene ka lae, katak novidade di'ak balu mós mai iha loron triste ne'e? Maromak hatudu sinál ida ba Adão ho Eva katak, iha loron ida nia sei la hirus tan sira. Maromak promete katak loron ida ema ida sei mai, i halo rahun Satanás nia forsa iha ema. Maibé loron ne'e sei akontese iha tempu kleur oin mai. Iha loron triste tebetebes ne'e, Maromak duni sai Adão ho Eva husi jardín ne'e. Iha loron triste tebetebes ne'e, iha novidade di'ak balu mosu. Maromak promete katak, loron ida, iha ema ida sei mai, hodi harahun Satanás nia forsa iha ema. Ema ne'e sé? Hodi hatene istória hotu, ita-boot sira bele lee livru Dezeñu Boot husi Istória Bíblia nian. Agora daudaun, União Bíblica fa'an ona livru ne'e ho folin dolar 20. Se ita-boot sira interese hakarak sosa livru ne'e, ita-boot sira bele kontaktu mai ami liuhusi meius sira tuirmai ne'e.